Nyuma ya andiki ba nteto kwithira bakirumwa mbara ya mwiri ntere cia wandi ya Mwanganthia gicigo mbunge gia Central Imenti, kiri mucemanio juria jwetite na mbere jwa okolea jwa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, bamwe ba akari ba ntere iji ni bethirite bakionania kurega kung'anirwa kwao kumania na untu bubu. Ndaigua aandiki ba nteto ati bakuurwa nontu bwa gwita kujukia nteto, baturetera jaria batu tutikumenya, twaigua batu inya twathuura mono. Muntu gakaririrua, wethirwa utigwita ngugi bwega, tukaria na tutikira na oversight, no mwanka tukamithithia batu turi akari ba Mwanganthia. Kwou gwitie kwiname, batu utijo tutiene. Bakiaria, akari baba ni bethirite bakiorota ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kwona untu bubu bwathithikire methone jawe. Na inkoria indi inya antu ba media beeja ututethia ri, abakooragwa? Na nkuruki kwithira bakimwira aciugurire ngugi iria batikwithira akirita, ta kurima barabara cia kwao iria bakuuga iciithirite ikirukirwa. Tundiuria atiri, inya njira ciongwa ri, niu irimagwa ja cia gwita kiorone? Kwona nandi inya ngari ijite gwakwa, itiumba inya kugatira etura maiga, nukwona inya maiga i njirene nturiri. Na inya iria ciethira ikirimwa nacio cikethira ikirimwa na njira ya kwinyaniria, kwona mucii juju jurakirite ki jwaruma kwithirwa ni kiragita kiria kirarimaga barabara, kiethira gikibegera, untu buria batithirite bagitetheka nibu ukwona barabara iji itiumbite kwithira ikiagara rwongo rwa rungi yacokere nja iji ikurikia gutema ntame iji. Karimire njira ya Karau, munda ejite gututethia kana ejite gututhukiria barabara yetu? Uri nandi romba riria ngwenda kuromba ngavana wa Meru, niwe Kawira Mwangaza, kethira akomba, uria urarimite njira ii, eje acokere kairi, aturimire njira bwega, atutandikire bwega. Kuuma wandi ya Mwanganthia guku igicigo mbunge gia Central Imenti, ngikwinyiria nteto riitwa ri Patrick wa Stella.